Сайн байна уу? Та яг одоо ямар тас сонсож байна? Яг одоо ямар тас сонсож байна? Sango, just hold on for a second. Та яг одоо ямар тас сонсож байна? Will come back. За. Коде пират гэдэг штэ. Франц? За. Коде пират гэдэг. За. Тэрний дуу сонсож байна. Ямар нэгтэй дуу юм бол? За энэ чинь way back. Нэрийг мартчихжээ. Хараад өчлөхгүй. Comment t'écrire que les journées demeurent longues? J'admire le ciel qui s'étend pour faire de l'ombre et t'écrire, c'est dire au revoir et pour de bon. Та яг одоо ямар тас сонсож байна? Сэлмэний дог сонсож байна. Ямар нэгтэй дуу? Хаа нэгэн газраас. Баярлалаа. Radio creep. Баярлалаа. За. When you were here before, couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Та яг одоо ямар тас сонсож байна? Жах гэлээ соцвэцтэй ангела гэдэг сонсож байна. Мы заплетаются сплетениями слов, наполняя строками нутро. И вновь душа не понимает, что с ней стряслось. Но я чувствую то, как она поет. Чувствую ее дурманит образ неземной, образ моей девочки простой. Чувствую, как стих посылает мне твой взор, направляя путеводную звездой. Солнечный оттенок кричит на твоих губах. Би яг одоо дуртай дуу сонсож байна. Ямар нэгтэй дуу? Свансе. Сонси ямар? Гэлба. Баярлалаа. За. Чигур хайрсан бурхан баярлалаа. Газар тэнгэрийн хооронд бүжиглэж байна. Төмөр агаар дундуур би хурж явна. Та яг одоо ямар тас сонсож байна? Юу гэдэг вэ? Mac Miller-ийн Dance сонсож. Mac Miller. За. За. Баярлалаа. Dang, the people that know me best, the key that I won't forget. Too soon, I can't keep on losing you. Та яг одоо ямар тас сонсож байна? Арай л liquid paper гэдэг дуу. Баярлалаа. Words that I could write you, they'll never fit the feeling in my head. Сайн байна уу? Та яг одоо ямар тас сонсож байна? Зөрөгтэй номны спешиал. Хамгийн хууртан гэдгийг харуу. Гэрээ шиг ас харцаа битгий даруу. Эргэлдэх газар хурдаа битгий саруу. Энд чи бас бил байн хартаа. Энэ төрн ганц ч хүн алгаа. Чи яг юу хэмээр бэн, юу гэмээр бэн, юу чиж бол ихтэй юу чи. 5 minutes alone. Баярлалаа.
готуємось до зустрічі. We don't talk anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone. Every now and then I Tara. think you might want to. Hello. Tayo готуємось до зустрічі. Drag me down. Check me down. With your love, nobody can drag me down. All my life, you stood by me when no one else was ever behind me. All these lies, they can't bind me. With your love, nobody can drag me down. Nobody can drag me down. Tayo готуємось до зустрічі. Юу? Regina Spektor Black and White. All my love in black and white on this color photograph. Sad, sad eyes know too much. You will always start to cry. Tayo готуємось до зустрічі. Ийм дус